Салам, туссем, салам, ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Сывлӑх сунатпӑр сире пурне те. Эфирта телетӗпел кӑларӑм. Эппин, тӗпелерех иртӗр, сенкер экрансем умне меллӗрех вырнаҫса ларӑр та пирӗнпе пулӑр. Эпӗ Лидия Филиппова журналист тата ҫыравҫӑ. Пирӗн телетӗпел кӗрекинче вара паян тӗлӗнмелле маттур та пултаруллӑ, хӑюллӑ, ӗҫчен чӑваш пики. Кам теттӗр пулӗ-ха? Наталья Алексеевна Сергеева, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн режиссерӗ. Наталья, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Наталья, кала-ха тархасшӑн, ҫур ӗмӗр тетпӗр те, вӑл сахал е нумай? Ой, нумай пуль. Хӑратать ҫак ҫак ҫул, ҫак ҫавра ҫул хӑратма, шиклентерме пуҫлать. Ҫапах та эпир ҫӗр ҫинче хӑнасем ҫеҫ вӗт-ха. Ҫур ӗмӗр иртнӗ, тепӗр ҫурри ҫапах пурӑнаяс ҫук. Ну, темле пулсан та эсӗ хӑраканни мар, эсӗ пирӗн чӑваш амазонки. Ахальтен мар эсӗ Жанна Дарк ролӗнче те вылянӑ хӑй вӑхӑтӗнче ҫапла вӗт? Пулнӑ ун пекки те, чӑнах та. Ун пирки кӑшт каярах калаҫӑпӑр-ха. Ҫавӑнпа пӗтӗм чӑваш тӗнчи, пӗтӗм чӑваш халӑх ячӗпе Наталья Алексеевна Сергеевна паян 50 ҫул тултарнӑ ятпа саламласа хӑваратпӑр. Тавах. Телейлӗ пул, сывлӑхлӑ пул. Питӗ пысӑк тав Ачу-пӑчу санпа мухтантӑр яланах. Тавах сире. Кӗске анкета чӑн малтанах ку ӗнтӗ пирӗн ентешсенчен, телекуравҫӑсенчен килнӗ ыйтусене суйласа илтӗмӗр. Пиллӗкӗшӗ кӑна. Ыйту-хурав кӗскен. Наталья, кала-ха тархасшӑн. Вот халӗ пирӗн космосра Юлия Пересильд актриса. Космосра-ха вӗт-ха. Пирӗн чӑвашра вара ҫавӑн пек вот сана космоса яраппӑр тесен Наташа Сергеева кайма хатӗр-и? Хатӗр пуль. Манра авантюризм пур. Ҫавӑнпа та ман шутпа хатӗр пулма пултаратӑп. Сывлӑх пур. Сывлӑх пулсассӑн ҫапла. Талант пур, хӑюлӑх пур, ҫапла вӗт-ха. Эп хирӗҫ мар. Ҫулӗсем нумаях мар, пӗтӗмпех малаш эппин. Темле пулсан та Наталья, Наташа режиссер вӑл, театр ертӳҫисенчен пӗри шутланать. Ҫапла тесех калатӑп ӗнтӗ ҫирӗплетсех кала-ха тархасшӑн. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫӳрекенсем вӗсем ҫамрӑксем е аслӑрах ҫултисем? Вӑтам поколени, вӑтам ӑру ҫӳрет ытларах. Ҫав тери аслисем ҫӳреме хӑраҫҫӗ. Ку ӗнтӗ кӑшӑллӑ вируса пула. Халь ачасем ҫӳреме пуҫларӗҫ, ҫамрӑксем. Пушкин картти кам шутласа кӑларнӑ? Питӗ маттур ҫын шутласа кӑларнӑ ӑна. Мӗн ҫитмест Наташа Сергеевӑна пурнӑҫра? Мӗн ытлашшипех? Ну, ҫитмест, ытлашшиех ҫук-ха нимех те. Пӗлмест, ҫитмест. Эп мӗн пуррипе ҫырлахма хӑнӑхнӑ. Ман вот мӗн чухлӗ параҫ мана ҫӳлтен, ҫавӑнпа ҫырлахма хӑнӑхнӑ. Паллах, ытларах пулсан ҫав тери савӑнаттӑмччӗ. Памаҫҫӗ пулсан, тен, тивӗҫлӗ мар-ха тесе шухӑшлатӑп. Эп ҫавӑн пек позиципе пурӑнатӑп пурнӑҫра. Чи пысӑк ҫитӗнӳ мӗн-ши, Наталья Сергеева? Ман шутпа, ман чи пысӑк ҫитӗнӳ пулман-ха хальлӗхе. Малашлӑхра пулать пуль тесе шанатӑп. Питӗ тӗрӗс каларӑн, маттур. Эппин пӗтӗмпех малаш, ҫапла вӗт-ха. Мана тата ҫакӑн пек йӗркесем аса килеҫҫӗ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Хисеплӗ Вера Кузьминична, манӑн питӗ артист пулас килет. Мӗн тумалла-ши? Кам ҫырнӑ ҫак йӗркесене? Ой, чӑннипех те пурнӑҫра ведь тӗрлӗ ҫынсем тӗл пулатпӑр. Ҫав ҫынсене пула хамӑр пурнӑҫа улӑштаратпӑр. Вот эпӗ кӗтсе ларнӑ, ларнӑ та вуннӑмӗш класри хӗрача. Ывӑннӑ пулмалла ҫав ҫын килессе. Вара хам адресне те пӗлмесӗр, ашшӗ ятне пӗлмесӗр, леш Чеховӑн пек на деревне дедушки пек ӗнтӗ пур вӗт-ха ҫавӑн пекки. Чӑваш театрне Вера Кузьмина патне ҫыру ҫырнӑ. Вара унта ман питӗ артистка пулас килет, Вера Кузьмина, мана мӗнле те пулин пулӑш-ха, ман мӗн тумалла ара? Хамӑр диалектпа ӗнтӗ Шупашкар районӗнчи диалектпах ҫырнӑ. Вара Вера Кузьминична мана хуравларӗ. Шӑпах вӑл 1989 ҫулта Мускавран Михаил Щепкин ячӗпе хисепленекен аслӑ театр училищинчен юриех чӑваша артист пулма вӗренме вӗрентекенсем килеҫҫӗ. Чӑваш театрне валли ушкӑн пуҫтараҫҫӗ тесе Вера Кузьмина пӗлтерчӗ мана. Вара эп ҫав, ҫав мӗн валли конкурс тепӗр ӗнтӗ конкурс валли хатӗрленме пуҫларӑм. Ну, конкурс теп те каласа хӑвар-ха тархасшӑн. Мӗн каларӑн, мӗн юрларӑн, мӗнле ташӑ ташларӑн? Комисси членӗсем умӗнче. Ну, паллах, эп хатӗрленӗччӗ. Ҫак Вера Кузьминична вӑл ман идеал пулнӑ-ха та эпир ун чухне питӗ кӗрлетчӗ Ҫӗпӗр дивизийӗпе. Чӑваш мӗн амӑшӗн монологӗ «Эх, ывӑлӑмҫӑм, ывӑлӑм» ҫав монологпа кӗрлетчӗ те эп ҫавна хатӗрленнӗччӗ. Саса тӗрӗслерӗҫ те эп хӑранипе вӑтаннипе ман сас та тухмасть. Вара Всеволод Порфирьевич Астальский ректор ӗнтӗ ун чухне вӑл Щепкин ячӗпе Мускаври килни, ага, Альсавский калать. Ман хӑлха ним те илтмест, хытӑрах кала-ха, тет. Эп хӑранипе тата мӗн ятлӑ эс, тетӗп калап. Наташа Сергей, Наташа Иванова, теп. Мӗн, тет, мана кӑшкӑрать, анчах ку мӗнле, мӗнле хӑлхасӑр ҫын-ши, теп. Тарӑхса карӑм та, питӗ хытӑ каларӑм, Наташа Иванова тесе ҫын пек, мӗн. Вот халь ман хӑлха илтме пуҫларӗ, тет. Ну, ҫав хӑрани, чӑваш сӑпайлӑхӗ пӗтӗмпех чӑрмантарнӑ ӗнтӗ. Вара ӑна вуларӑм та, мана кайран калаҫҫӗ. Мӗн те пулин юрату ҫинчен вуласа пар-ха теҫҫӗ. Эп юрату ҫинчен хатӗрлемен. Мӗн пӗлеп? Эп шкулта лайӑх вӗреннӗ. Пире унта Ефимовна Антонина Захаровна вӗрентнӗ, халь вӑл халь те Тӑрӑн шкулӗнче, Тӑрӑнти сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта. Ну, Красноармейски районӗ эппин каласа хӑварар-ха вӗт. Ҫук, аха, ҫук, эп Шупашкар районӗнче ҫуралнӑ. Тӑрӑнти сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта сакӑр ҫул пӗтернӗ те, ҫавӑнта вырӑс чӗлхипе пире питӗ лайӑх вӗрентнӗ Ефимова Антонина Захаровна. Вот. Вара ҫавӑнта ун мӗн вырӑс литературисенче пӗтӗмпех пӑхмасӑр вӗренсе эп халь те астӑвап вӗсене. Вара ҫавсем халь Мускаври комисси ыйтать те ӗнтӗ ман пире юрату ҫинчен вуласа пар-ха мӗн те пулин тесе. Халь эп юрату ҫинчен вырӑсла ҫеҫ пӗлеп. Чӑвашла ним те вӗренмен, хатӗрленмен эп вӗт-ха. Чӑваша хӗрарӑмӗн монологне хатӗрленнӗ кунта. Вара хайхи мӗн Письмо Татьяны. Татьяна ҫырӑвӗ Пушкинӑн те, Евгений Онегин мӗнӗнчен. Ҫана ҫав тери юрататтӑмччӗ. Ҫав вара ҫав ҫырӑва ҫак Астальский тем пысӑкӑш арҫынччӗ вӑл. Ҫав Астальскине куҫран пӑхса хам ну, мӗн те сӑввине вулап, я к вам пишу, мана илер-ха вӗренме, мана илер-ха вӗренме. Ҫавак мӗн туса ӗнтӗ халь, и халь те пӗр иккӗмӗш планпа калап, мана вӗренме анчах илер-ха. пулнӑ-ха эпир. Аха, ҫан чухне Эсир мана вӗренме илмесен эпӗ пурӑнаймастӑп ҫӗр ҫинче тесе каланӑн туйӑнчӗ. Хама каран аса илет те вара. артист тесе ун чухне. Артистка пулман ӗнтӗ ман ҫав тери вӗренес килнӗ. Артистка пулас килнӗ. Ҫавӑ пулнӑ, ҫавӑ туйӑм ҫав тери вӑйлӑ пулнипе тапса тӑнине ҫав ҫыру урлӑ кӑтартрӑм хамӑн ну, туйӑма. Наталья, тӑхта халӗ паян ҫакӑн пек май пуррипе усӑ курса хӑвах калатӑн вӗт-ха акӑ конкурса мӗнле хутшӑнмалла, мӗнле тытмалла, аха вӗт-ха ҫамрӑксен хӑйсене хӑйне евӗрлӗ ӑсталӑх урокӗ Наталья Сергеевӑран каласа кӑтартса хӑварар-и? Паллах, эпир питӗ ҫамрӑксене кӗтетпӗр, ҫамрӑк артистсене кӗтетпӗр. Чӑнах та чӑваш театрӗ ҫамрӑк артистсемсӗр пурӑнма пултараймасть вӑл. Эппин тархасшӑн, ӑс пар-ха эсӗ ҫамрӑксене паян. Енчен те сирӗн артист пулас килет пулсан, эсир чӑваш театрне пырса хӑвӑра кӑтартма пултаратӑр. Унта сире режиссерсем пӑхма пултараҫҫӗ. Енчен те режиссерсене курӑнас килет пулсассӑн, мӗн хатӗр, мӗнле хатӗрленсе килмелле-ха? Ҫавна кӑштах каласа парас килет. Чи малтанах ан хумханӑр, ан вӑтанӑр. Хӑвӑр туйӑма ан пытарса пурӑнӑр. Атте-аннесене каламасассӑн та пире вӑрттӑн калама пултаратӑр. Пулас артисткӑн е артистӑн питӗ чипер те илемлӗ пулмасан та юрать пулӗ. Чи малтан лайӑх саслӑ, музыкӑна ӑнланакан, музыкӑна итлекен тата лайӑх ташлакан каччӑ е хӗр пулмалла. Хатӗрлемелле, пирӗн пата пырас пулсассӑн хатӗрлемелле сӑвӑ, юптару, унсӑр пуҫне е кулӑшла калав хатӗрлеме пултаратӑр. Кунсӑр пуҫне проза, мӗнле те пулин монолог, е драмӑлла монологи, е лирикӑлла монолог хатӗрлеме пултаратӑр. Тата мӗнле те пулин юрӑ юрласа памалла сирӗн пирӗн пата килес пулсассӑн. Кунсӑр пуҫне ташласа кӑтартмалла пулать. Сасӑра вӑйлатас килет пулсассӑн, ман шутпа, пӗртен-пӗр лайӑх канаш пама пултаратӑп эп сире. Урамра, уйра, вӑрманта никам та ҫук чухне пӗтӗм чунтан-чӗререн хӑвӑрӑн юратнӑ юрра пӗтӗм саспа тӗнче илтмелле кӑшкӑрса юрлама пултаратӑр. Ҫавӑ вӑл ӳпкене те лайӑхлантарать, сасса та вӑйлантарать. Эпир сире ҫав тери кӗтетпӗр. Питӗ аван, тӗлӗнмелле ҫавӑн пек усӑллӑ сӗнӳ-канаш пулчӗ. Тавах, Наталья. Ну, темле пулсан та паянхи кун патне, паянхи лару-тӑру патне таврӑнар-ха. Театр. Урамра 21-мӗш ӗмӗр кӗрлеттерсе пырать тетпӗр аха вӗт-ха. Ҫамрӑксем театра ҫӳреҫҫӗ-и? Халӑх ҫӳрет-и театра, Наталья? Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, ҫав тери тӑп-тулли халӑхпа вылятпӑр тесе каласан суйни пулать вӑл. Ун пек суяс килмест ман. Тӗрлӗ сӑлтавсем пулчӗҫ. Ҫак чире пула та, паллах, питӗ чи пӗрремӗш сӑлтав вӑл чир ҫав пек аталанса кайни. Иккӗмӗшӗнчен, ман пӗтӗм, мӗнле калас, спектакльсем мӗнле тема шыранинче куракансене мӗнле те пулин театра килтересси, ҫывӑхлатасси, театрпа кӑсӑклантарасси ӗнтӗ. Тӗрлӗ пьесӑсем лартатпӑр ҫамрӑксем валли те, вӑтам пӗлӳ валли те, аслисем валли те, жанрсем те, драма та, трагеди те, мистика та лартма пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Темле пулсан та театр вӑл урӑх тӗнче аха вӗт-ха. Театр вӑл чун тӗнчи тесе калас килет мана. Ҫапла. Вот эпӗ ӗнтӗ хам та театра ҫӳреме юрататӑп уйрӑмах. Иванов театрне. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен артисчӗсем, ӗненӗр, артисчӗсем тӗлӗнмелле маттур вӗт-ха. Артисчӗсем мӗнле вылянине кайса курас тесе те кайма пулать, аха вӗт-ха. Пьеси япӑхи, начарӗ, темле пулсан та вӗсем артистсем вылясан, ҫавӑн пек маттур артистсем вылясан, вӗсем ӑна туртса кӑлараҫҫӗ теме пулать. Ҫавӑнпа мӗнле исе пымалла-ши пирӗн паянхи ентешсене, ҫак театрсене, мӗнлерех илӗртмелле вӗсене, мӗнлерех уйӑрмалла вӗсене компьютертан, тӗрлӗ гаджетран? Ну, манӑн те юлашки спектакльсем ҫав енӗпе утӑмсем туни тесе шутлатӑп эпӗ. Ман шутпа, психологиллӗ драмӑсемпе ҫеҫ тӗлӗнтерейместӗн хальхи ҫамрӑксене. Ҫавах вӗсен ниҫта та курман япалана курас килет, асамлӑх тӗнчине лекес килет, техника енӗпе питӗ интереслӗ ӗҫлекен япаласене курас килет. Эпӗр ӗнтӗ видеопроекцисем пирки каламастӑп та. Ҫутӑ оборудованийӗсем тем тӗслӗ пӗтӗмпех куҫаҫҫӗ, ҫаврӑнаҫҫӗ. Артист пултарулӑхӗсӗр пуҫне. Ну, эсир халь ҫӗнӗлле ӗҫлесе карӑр, питӗ аван ку, Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Халь ӗнтӗ Шуйттан жюринче те Яков Ухсайӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе лартнӑскер Бичурин ҫинчен эп сӗннӗ чухе ҫавӑнта та ҫавӑн сисӗнме пуҫларӗ ӗнтӗ. Наталья, кур-ха, Аниса, Бичурин ҫинчен лартрӑн аха вӗт-ха. Шуйттан жюри, эсӗ ытларах ҫав классика, наци тематикине тытса пыратӑн. Мӗншӗн? Вот 10 спектакль лартнӑ хыҫҫӑн 10-мӗш спектакль ман чӑн чӑваш драматургӗсемпе ӗҫлес терӗм. Мана питӗ кӳрентерет пирӗн ҫав чӑваш классикӗсене манни, ҫавӑнпа та вот реанимировать тӑватпӑр ӗнтӗ. Ӗлӗкхи, тен, питӗ шай енӗпе, тен, пӗчӗкрех те шайлӑ. Мана каларӗҫ, пысӑк ҫынсемех каларӗҫ, Наташа, мӗн ҫав Анисапа асапланан теҫҫӗ. Ну, пьеси те ҫук вӗт-ха теҫҫӗ. Ман лайӑх, пысӑк, калӑплӑ япаласем тума вӗренмелле вӗт-ха, режиссерӑн вӗренсе пымалла. Эпир наци драматургӗсем, наци чӑвашсем валли спектакльсем тӑвас тесессӗн пирӗн пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӗренсе пымалла. Ҫавӑнпа та вӗренме пуҫларӑм. Мӗнле лартмалла-ши, мӗн килӗшет-ши халӑха куракана, мӗн ӑнланать, мӗн ӑнланмасть, пурне те ӑнланмаҫҫӗ мӗншӗн тесессӗн. Ытлашши философла япаласемпе тӗлӗнтернӗ-ха та-ха, анчах та куракансем ӑнланмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек пьесӑсем ҫине куҫрӑм. Петр Осиповӑн ылханлӑ йӑхӗ те унта, Анисти те Кӑлканӑн, Николай Терентьевӑн икӗ пьесине лартрӑм. Мӗн-ши вӑл телей тата Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере. Ну, нумай халь ӗнтӗ вот. Кала-ха тархасшӑн, Наталья, эсӗ ӗнтӗ шкул хыҫҫӑн вӗт-ха педагогика училищинче вӗреннӗ. Ҫав кайран театр ӗнтӗ унта Щепкин училищи институчӗ Мускавра-ха вӗт-ха. Кайран академи те пӗтертӗм пулас-ха эсӗ. Режиссура енӗпе ӑҫта вӗрентӗн? Ҫапла малтанах шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн анне хистенипе воспитателе вӗренме каймалла тесе педагог училищине пӗтертӗм. Кайран ӗнтӗ ҫеп Мускава вӗренме артист ӑсталӑхне туптама 4 ҫул хушши вӗрентӗм. Михаил Щепкин ячӗпе хисепленекен аслӑ театр училищине. Вара Ну, Щепкин училищи тесенех мӗн асра юлнӑ ҫавӑнта? Чи асра юлнӑ Вот тепӗр ҫын мана ман пурнӑҫа улӑштаракан ҫын, ман пурнӑҫра пысӑк йӗр хӑваракан ҫын вӑл ҫан Щепкин училищинчи вӗрентекен хӗрарӑм, аслӑ вӗрентекен, мастерство текенни ӗнтӗ артист ӑсталӑхне вӗрентекен Татьяна Николаевна Аносова. Ман пурнӑҫра вӑл питӗ пысӑк йӗр йышӑнса хӑварчӗ. Ҫынлӑх енӗпе те, психологи енӗпе те, тавракурӑм енӗпе те, режиссура енӗпе те вӑл мана питӗ мӗн хӑй ҫул кӑтартса хӑварчӗ. Кӑҫал, шел пулин те, пурнӑҫран уйрӑлса кайрӗ. Ҫак саманта та ыйтса юлас-ха, кӑна ӗнтӗ пирӗн телекуравҫӑсем ыйтнӑччӗ, ҫавах та ҫула май. Пирӗн ҫавӑнта вӗренме кайӗҫ те ҫамрӑксем, чылайӑшӗ пӗр мӑшӑр пулса таврӑнаҫҫӗ. Сан пурнӑҫра ун пек пулман-и? Ҫук, ман пулман. Ман пурнӑҫра хам Красноармейски районне кӗрекен Пикшик шкулӗнче 10-мӗш класра унта вӗреннӗ эп. Ҫавӑнта хам пӗрле вӗренекен ачапа шӑпана ҫыхӑнтартӑмӑр. Пӗрлешрӗмӗр, икӗ ывӑл ҫӗнтеретпӗр. Ой, мӗнле маттур, икӗ каччӑ. Ага, ҫапла. Питӗ лайӑх, тавтапуҫ. Мускав тесен режиссура енӗпе сана кам вӗренме янӑ? Вара вот вара ӗнтӗ артист ӑсталӑхне 10 ҫул вӗреннӗ туптанӑ хыҫҫӑн театрта пирӗн тепӗр 10 ҫул педагогикӑра вӗрентрӗм, культура институтӗнче тата музыка училищинче. Вара театрта ҫавӑн пек ситуаци пулса тухрӗ. Николай Васильевич Корчаков йывӑр чире пула ҫӗре кӗчӗ. Андрей Николаевич Павлов и режиссерсем ӗнтӗ вӗсем иккӗш те ҫав тери йывӑр чирлесе ӳкрӗ. Театр Валерий Николаевич Яковлевсӑр пуҫне режиссерсӑр тӑрса юлчӗ. Кампа ӗҫлемелле? Артистсем ларткаласа пӑхрӗҫ, анчах та мана эп халь 10 ҫул педагогикӑра ӗҫленӗ те хам та ларткаланӑ ҫав пӗртен-пӗрескерӗн спектаклӗ Людмила Сачкованне Валерий Николаевичпа лартнӑччӗ эпир институтра вӗрентнӗ чухне. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл мана, Валерий Яковлев мана режиссер чирне ертсе янӑскер, ман вара малалла хамӑнах вӗренме каймалла пуль терӗм. Шырарӑм. Заочно енӗпе мӗнле те пулин вӗренме пулать-ши тесе Мускавра вара тупрӑм. Калмыкинчен ман Эренжанова Лиля пӗрле вӗреннӗччӗ эпир Мускавра, ҫавӑ каларӗ, ҫанта ҫавӑн пек япала пур терӗ вара. Режиссер курсӗсене академине кайса вӗренсе пӗтерсе килтӗм. Тӗнче ҫаврӑнать кӑна тӗрӗссипе аха вӗт-ха ҫак театра, спектакльсем патне таврӑнсан. Тӗнче ҫаврӑнать кӑна. Мӗнле кӑна тема тӗрӗссипе эсӗ хускатмастӑн. Мана питӗ килӗшет ҫав эсӗ классика еннелле туртӑнни. Анчах та вӗт-ха пурнӑҫ малаллах, пурнӑҫ малаллах. Хальхи ҫамрӑксене эпир Аниса тематикипе ҫав социаллӑ танмарлӑх, колхозсем вӑхӑтӗнчисемпе интереслентерейместпӗр пек туйӑнать. Хальхи вӑхӑтра лартма юрӑхлӑ пьесӑсем, ҫав темӑсем пур пек туйӑнаҫҫӗ-и е сахалрах? Ман шутпа шырамалла, эп вӑл енӗпе халь ӗнтӗ ҫул уҫӑлчӗ. Ҫак Пушкинский картине пула ҫамрӑксем валли, юриех ҫамрӑксем валли классикӑсем лартма юрать. Ҫул уҫӑлать. «Шуйттан чури» спектакль премьери пулчӗ. Тӗлӗнмелле лайӑх лартнӑ паллах. Чӑннипех те Ухсай Яковлев хӑй те савӑнчӗ пулӗ. Пирӗн ҫыравҫӑсен ячӗпе сана тав тӑватӑп ҫавӑн пек кун ҫути кӑтартма пултарнӑшӑн. Сӑвӑлла вӗт-ха тата, вӑл ҫӑмӑл мар пач та, теми те хӑйне май интереслӗ. Анчах та ҫавӑнта спектакль хыҫҫӑн тухсан эпӗ кулянтӑм. Пӑшӑрханни те пулчӗ, пӗлетӗн-и мӗншӗн? Шутлатӑп, лайӑх вӗт-ха, анчах та ҫамрӑксене ҫак спектакле мӗнле ҫӳреттермелле? Халь 104-мӗш сезон шӑпах Шуйттан чурипе уҫрӗҫ. Вара мӗн тесе шутлатӑн? 250 ача Пушкин карттипе килнӗ. Пӗри те тухса кайман. Маттур, браво, бис кӑшкӑракансем анчах пулчӗҫ. Ачасем театра ҫӳреме пуҫларӗҫ, тухса каймаҫҫӗ. Ҫӑварӗсене карса пӑхса лараҫҫӗ. Питӗ килӗшнӗ спектакль. Ҫавӑнпа та Питӗ аван, маттур. Наталья Сергеева режиссера пирӗн ҫыравҫӑсем хӑйсен пьесисене илсе пырса паракансем чылайӑн-и? Илсе пырса параҫҫӗ. Илсе пырса параҫҫӗ, параҫҫӗ. Вот шанаҫҫӗ пулмалла. Илсе пырса параҫҫӗ. Ну, эпир вӗсемпе ӗҫлетпӗр, ҫав ҫыравҫӑсемпе. Вӗсенчен ирӗк ыйтса, тен, адаптацилетпӗр сцена валли. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, Ухсайне те унта ҫуррине кӗскетнӗ эпир, Шуйттан чуринче калап. Халь Бичурин ҫинчен Михаил Сунталӑн унта та ҫуррине ытла улӑштарнӑ. Ҫавӑнпа та енчен те драматургсем хирӗҫ мар пулсан, эпир режиссерсем, паллах, яланах хатӗр пьесӑсене йышӑнма. Эпир кӗтетпӗр. Халь конкурс та, драматургсен конкурсне те мӗн турӗҫ-ха? Ҫапла, пирӗн кӗтетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев халь тӗл пулчӗ вӑл. Ҫавӑн пек пултарулӑх ҫыннисемпе. Чӑваш классикӗсене те лартас шухӑш пур-ха. Чен чӑваш мюзиклӗ лартас шухӑш пур-ха ман ӗмӗтре. Мӗне кура суйласа илет авторсен пьесисене Наталья Сергеева режиссер? Мӗнле темӑпа, мӗнле темӑна сцена ҫине кӑларман пулӗччӗ? Таса марлӑх, пурнӑҫри киревсӗрлӗх, Мӗнле калас? Мӗнле шутлатӑн? Халӗ кур-ха, ҫемье, вот ҫемье пархатарӗ, пӗлтерӗшӗ темшӗн чакса пынӑ пек туйӑнать. Сцена ҫине ҫавӑн пеккисене кӑларма юрать-и? Пӗрлешеҫҫӗ, 8 уйӑхран уйрӑлаҫҫӗ тенӗ пек, 2-3 уйӑхран тепре качча каяҫҫӗ, ҫуратаҫҫӗ. Пӑчак йӗркеллӗ япала-и вӑл? Ҫавӑн пеккине сцена ҫине кӑларма пултарать-и Наташа Сергеева режиссер? Ҫук пуль. Эп Сан тасалӑх ытларах пулӗ ӗнтӗ. Ҫапла, мана урӑхларах мӗн тунӑ та мана атте-анне урӑхларах вӗрентнӗ те ун пек япаласем тӑваймастӑп пуль. Вӑл хама-хам улӑштарни, хама-хам хисеплеме пӑрахап пуль ун пек япаласене кӑларсассӑн. Ҫавӑнпа та ытла киревсӗрлӗх, тасамарлӑх, юрату хушшинчи тасамарлӑха та ҫав ӗнтӗ пошлость теҫ вырӑсла сӑмах. Ӑна нихҫан та кӑларман пулӑттӑм, мӗншӗн тесессӗн театрта вӑл япалана кӑтартмалла мар. Вӑл сан мар. Ман мар. Эсӗ хӗрарӑм режиссер. Эпӗ пӗлессе, астӑвасса пирӗн республикӑра урӑх режиссер ҫук-ха хӗрарӑм. Ну, чӑвашсенчен халь ҫукрах пулмалла-ха ҫамрӑксен театрӗнче. Ну, арҫынсем енчен, арҫын режиссерӗсем те ҫав тери нумай тесе калама ҫук. Пирӗн пӗчӗк республикӑра ҫапла вӗт-ха. Ҫавах та вӗсем енчен вот сана урӑх, сан ҫине урӑхларах пӑхни, ура хуни сисӗнмерӗ-и? Ура хуни сисӗнмест, анчах та арҫын мар пулни мӗн тӑвать? Чӑрмантарать. Ҫав режиссер ӗҫӗнче кансӗрлет-и? Кансӗрлет. Мӗнре республика шайӗнче мар, ҫында фестивальсене кайсан ҫавах урӑхларах куҫпа пӑхаҫҫӗ хӗрарӑмсем ҫине, хӗрарӑм режиссер ҫине. Вот ҫавӑнта, ҫавӑнпа та ҫав хӑв хӗрарӑм пулнишӗн вот ҫав чӑрмантарать режиссурӑра. Тепӗр чухне арҫынсемпе ӗҫленӗ чухне те чӑрмантарать пуль-ха вӑл. Цехсемпе те ӗҫленӗ чухне арҫын хӑрт пӗре кӑшкӑрать те ӑна пурте итлеҫҫӗ. Хӗрарӑмӑн йывӑртарах. Ҫавах та эп итлеттерме пӗлеп. Наталья Сергеева мӗншӗн куҫса кайрӗ ҫавах та режиссура ҫине? Вӑйлӑ рольсем пулнӑ вӗт-ха. Жанна Дарк. Хӑҫан пулнӑ вӑл ҫав, сӑмах май? 2013 ҫулта ролӗсем интереслех марччӗ. Калап вӗт-ха, режиссерсем пӗтрӗҫ театрта. Лартакан ҫук. Лартакан ҫуккипе кам та пулин кайса вӗренмелле вӗт-ха. Ну, каяс та вӗренес терӗм. Хам лартас та хам выляс терӗм. Паллах, хам лартса хам выляйса малтанах выляймарӑм, халь выляма пуҫларӑм. Мӗншӗн тесессӗн е спектакльне лартмалла, е хӑвӑн вылямалла. Питӗ йывӑр. Халь вот Шуйттан чуринче те амӑш сӑнарне выляп. Халь юбилей валли хатӗрлеп юриех Ярослава Пулинович ятлӑ драматург пур. Хальхи вӑхӑтри драматург вӑл. Вот ноябрӗн 12-мӗшӗнче хам ӗнтӗ бенефисный спектакль пулать вӑл. Пысӑк рольте вылясшӑн. Халь ӗнтӗ репетицисем тӑватпӑр. Малаш терӗмӗр пӗтӗмпех аха вӗт-ха Наталья Сергеева режиссерӑн. Ҫавах та мӗнле пьеса шыран, мӗнле спектакль лартас килет. Пурте ах тетчӗр. Ой, ой, ӑна кӗтетпӗр-ха эпир. Вот тӗрӗссипе каласан, эп пӗлместӗп даже, мӗн шырап эп хам та. Анчах та, паллах, юрату ҫинчен. Питӗ тарӑн ҫамрӑксен юратӑвӗ ҫинчен. Вот чӑваш пьесине кӗтеп, чӑваш драматургӗсем, чӑваш ҫыравҫисем ҫырӑр-ха, мӗнле те пулин вӑйлӑ япала, чӗтренсе вылямалли япала. Вот ҫавна мӗн тӑвас килет. Нарспипе Сентнер хальхи вӑхӑтрисем. Вот ҫавна кӗтеп. Наталья, тавах паянхи кӑларӑма килнӗшӗн. Чӑннипех те питӗ интереслӗ чӑваш пики тесе калас килет. Тепӗр хутчен ҫур ӗмӗр ҫак ҫылӑхлӑ ҫӗрӗмӗр ҫинче ҫур ӗмӗр пурӑннӑ ятпа чун-чӗререн таса кӑмӑлтан саламлатпӑр. Юлашки ыйту ҫапла пултӑр. Кала-ха тархасшӑн, унталла, хыҫалалла ҫаврӑнса пӑхсан Наталья Сергееван лайӑххи-ши, япӑххи-ши, савӑнӑҫли е хурланмалли ытларах? Ҫавах пурнӑҫ вӑл савӑнӑҫлӑ лайӑх самантсемпе ҫеҫ асра юлӑнать. Ҫавӑнпа та усаллисене те манса каяп, япӑххисене те манса каяп, пӗтӗмпех лайӑххи ҫеҫ юлать. Ҫавӑнпа идеалистка пуль пурнӑҫра. Унпа ним те тӑваймастӑн. Пӗтӗмпех лайӑххипе пурӑнап, лайӑххи ҫинчен шутлап, сире те лайӑххине сунап, лайӑххи ҫинчен ӗмӗтленеп. Вот ҫапларах вӑл пирӗн Наталья Сергеева, режиссер тата актер. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эсир телетӗпел кӑларӑм пӑхрӑр. Телетӗпел кӗрекинче вара пирӗн паян чӑннипех те ҫав тери маттур та пултаруллӑ, ӗҫчен, хӑюллӑ. Чӑваш пики, чӑваш амазонки Жанна Дарге Наталья Алексеевна Сергеева пулчӗ. Вӑл пирӗн Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн режиссерӗ. Эпӗ те Лидия Филиппова журналист тата ҫыравҫӑ сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сывпуллашатӑп. Ырӑ-сывӑ пурӑнӑр!